Tiga burung yang kerap ada di sawah, bisa membantu atau merugikan petani. 1. Burung hantu. Burung hantu sendiri termasuk hewan nokturnal yang aktif di malam hari dan sangat suka memakan serangga, reptil kecil, ikan, bahkan mamalia kecil seperti tikus. Sering hadir di kebun, area pemukiman, hutan, dan sawah. Burung ini membantu membasmi hama yang merugikan seperti tikus dan belalang. 2. Burung gereja. Ia jadi salah satu hama yang sangat merugikan, khususnya bagi petani di kebun dan sawah. Hal ini bisa terjadi karena dua hal. Pertama, ia sangat suka memakan biji-bijian dan buah-buahan kecil. 3. Burung elang. Makanan elang sangat beragam, mulai dari ular, serangga, ikan, mamalia kecil, kadal, sampai kodok. Karenanya ia bisa membantu petani dalam upaya membasmi hama, membantu menstabilkan populasi ular berbisa dan berbahaya, serta menyeimbangkan populasi hewan-hewan kecil.